Yr arbrawf, gollwng 3 ffil o uchder mawr iawn i weld pa un sy'n bownsio mwyaf. Ffili aros. Pêl tennis, pêl fasged, a pêl bowlio dig. Yeah, pêl bowlio dig. Reit, peli, Check. crain, Check. life i ollwng y peli. Check. Whoops. Na i gymryd hwnna, dwi'n meddwl. Mae peli yn elastig, felly ni'n disgwyl iddyn nhw fownsio. Mae air mewn peli, a phan ti'n gwasgu'n erbyn pêl, mae'r grym yn gweithio nôl yn erbyn di. Mae'r peli eisiau cadw i siap. Felly pan mae'r peli llawn air yn bwrw'r llawr, maen nhw'n bownsio i gadw siap crwn. Ond i'r peli heb air, sydd ddim wedi gwneud o rwber na dim byd fel na, be chi'n meddwl wneith ddigwydd? Cwbl mwy, Mari. Bron di twymo lan. Be chi'n neud? Fi a Mari'n chwarae gêm o dennis. Pêl. Oh. Sorry, Mari. Ni'n mynd i ollwng y peli i gyd o 12 metr yn yr awyr. Reit, y pêl tennis i gynta. Ti'n meddwl bod yn mynd i bownsio? Ydw, hwn yw'r lleiaf o ran maint a phwysau. Mae'n rhaid bod yn bws yn uchel. Reit, barod? 3, 2, 1. O! Nath e fownsio? Ie, ddim mor uchel a bydd yn ni'n disgwyl. Na, ti'n iawn. Roedd y bêl tennis yn lib cyn ei ollwng ac wedi amsugno dŵr. Mae'n drymach ac felly nath hynny effeithio ar uchder y bêl wrth fownsio. Gweld hwn? Ti'n gweld hwn? O! Aled y Mari, be chi'n neud? Chwarae pêl fasged. Rhys! Byddwn ni wedi ennill. Mae lot o air yn y bêl fasged yn agos e. Mae'n rhaid bod yn bws yn uchel. Ie, wy'n meddwl bydd y gwasgedd yn gweithio nôl yn erbyn y llawr i gadw siap crwn y bil. Bownsio hefyd. Barod? Barod. 3, 2, 1. Ie, mae'n nath e bwnsio. Do, lot yn fwy na'r pêl tennis. Ie. Wel, o'n i'n iawn yn mynd we. Da iawn o. Mae'r bêl fasged yn cadw ei siap wrth fownsio ar y llawr. Ac mae'n bownsio'n uchel. Ti'n barod? Hey, strike! Ceri ôl y bêl. Be? Ond... Sa'n grac, wy jyst i siomi. Syniad Mario, dde? Mae'r bêl yma'n drwm a stim air yno fe. Ti'n meddwl wneith e fownsio? Na, just racso. Locked. Gawn ni weld. Barod? Barod. 3, 2, 1. O! Wel, nôl i'r hen drefn, o'n i'n anghywir. Ie, bownsio. Mae'n bwtso. Oedd i ddim yn disgwyl na? Na? Mae'r bêl bowlio dig yn bownsio hyd yn oed yn uwch na'r ddau arall. Does na ddim air yn y bêl, mae'n cadw siap wrth gysylltu ar llawr, cyn hedfan yn syth nôl lan. Mae yna elastigrwydd yn perthyn hyd yn oed i ddefnyddio caled. Pan mae pêl fasged yn taro'r llawr, mae'n cael ei wasgu cyn mynd nôl i'w siap greiddiol ac yn colli egni yn ystod y broses. Gan fod y bêl bowlio dig yn galetach, dyw e ddim yn cael ei wasgu nac yn colli gymaint o egni wrth dawro'r ddaear. Felly mae mwy o egni gyda fe ar ôl i fownsio. Cyn belled wrth gwrs ei fod yn ddigon cryf i beidio chwalu. Ac mi oedd e. Oedd hwnna mor cool. Oedd y bêl bowlio dig di bownsio gymaint mwy nag yn i'n disgwyl. Wel, o'n i'n meddwl bydde'n racso. Barod, Rhys? Ydw, grit. Be chi'n neud? O, mae fi a Mari mynd i wario tennis. Gwylai di. O. Joiwch. Yn cael tennis?